autoridades de Anchihuay TGP parlarinku riki chay prefecto regional nisqanwan y PCM kay Huamanga llaqtapi parlarinku riki wawqillaykuna pallaykuna acuerdoman chayanankupaq porque paykuna mañakuyninku kachkan riki y mana acuerdoman chaykarqakuchu chaychiki kay movilizacionkunataña riki organizarqaku kay Anchihuay llaqtayuqkuna kay TGP pa contranpi riki wawqillaykuna pallaykuna. Aviakusqaña nichkaspapas willakuytataqma tarichakurullaniraq rikaw. Bien, kunan suceja ya se va el FM, ya se fue, ya creo que también. Ripukullani.